juullimi pilluaritsi. Ukiumi nutaamullu iserluaritsi. Una vloggi ilaquttannut tunngavoq. Ikinngutikka, kammalaatikka, ilisarisimakkalu tamaasa. Upernavimminngaanniit Ilulissat, Sisimiut, Nuuk, Narsaminngaanniit, Qaqortuminngaanniit. Tamassi juullimi pilluaritsi. Upernavimmi illuaraqarpunga ilaqutaqarlunga taava. Taakku qangali takuakka inuusuttuaraallunga. Taava Ilulissani ataataviga aamma juullimi pilluaqquakka. Taavalu ilaqutakkalu tamaasa Ilulissani. Narsami qatannguteqarpunga ataatavinninngaanniit. Juullimi pilluaritsi. Qaqortumi kammalaatikka ilisarisimasakkalu tamassi aamma juullimi pilluaritsi. Nanortalimmi tamassi juullimi pilluaritsi. Kammalaatikka tamaavisa juullimi pilluaritsi. Anaana ataatassiaga qatanngutikka ilaquttat tamaasa juullimi pilluaritsi. Aatsaannguaq nereqatigeqqammerpakka ilaqutakka ningiuittut angajora Illoora. Illoorarma angutaataa Ajaaqakkul. Taava Danmarkimi ilaasa ilaqutakka Aalborgimiittut, Randersimiittullu tamassi juullimi pilluaritsi. Tulliani aasiit takoqqissuugut, ajunngikkisi. Ulloq atorluarisiuk, aqagumut nutaamik iserluaritsi. Iterluaritsi. Takuliuk.